Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 30, һарын литэ 9, пүрбэ. Хара бишыхан үдэр, найман сагаан мэнгэтэй уһанда һуудалтай. Энэ үдэр тангариг абахада ба тушаахада, дайсаниие дарахада, номгоруулхада, хубараг лама болоходо, түрэ хуримда, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, газар таряан ажалда, модо сэсэг тарихада, эрдэмэй хүгжэлтэдэ, һургаал дамжуулхада, эм хэхэдэ, хэрэглэхэдэ, илангаяа үбшэнтэнэй эмнэлгын газарһаа гарахада, барилгада, шэнэ гэртэ ороходо, нэрэ үгэхэдэ, наймаада, амитадые худалдахада гү, али үгэхэдэ, түмэр ажалда, адуунда хабаатай ажалда, адуу һургахада, шэнэ гоёолто зүүхэдэ, лотерей болон юумэ шүүхэ аргатай ямаршье юумэндэ хабаадахада, боосо баталхада, баяр ёһололнуудта, муу һанаае усадха ёһололнуудта, хүгжэм, театр, хатар, гимнастикада, тамирай мүрысөөнүүдые хэхэдэ, барилдаанай тэмсээлнүүдые хэхэдэ һайн. Гэрэй хушалта барихада, сэрэгые тулалдаанда хүтэлхэдэ, залуушуулай, томо хүнэй харюусалга өөр дээрээ абахада, зохёохы ажал ябуулха, хэлсээ баталхада, дээрэм хэхэдэ, шухала тушаал эзэлхэдэ, хаанай тушаал абахада муу. Бар, туулай, бишэн, тахяа жэлтэй зондо һайн. Үхэр, нохой, хонин, луу жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада һайн, үһэ абахада муу. Орон дэлхэй дээрэ бэе энхэ элүүр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.